them, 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 knä, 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 knä. Kärlek, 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 kärlek. Dyr, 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 dyr. Jobb, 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 jobb. Klocka, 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 klocka. Snabbt, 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 snabbt. Lögn, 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 lögn. Klar, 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 klar. Ner, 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 ner. Vem, vem. Knä, knä. Kärlek, kärlek. Dyr, dyr. Jobb, jobb. Klocka, klocka. Snabbt, snabbt. Lögn, lögn. Klar, klar. Ner, ner. Bröd, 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 bröd. Runda, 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 runda. Blå, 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 blå. Ung, ung, ung,
Ung. Kontrollera. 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 Prata. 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 Blåsa. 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 Äpple. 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 Orm. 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 Färsk. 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 Bröd. Bröd. Runda. Runda. Blå. Blå. Ung. Ung. Kontrollera. Kontrollera. Prata. Prata. Blåsa. Blåsa. Äpple. Äpple. Orm. Orm. Färsk. Färsk. Tärningar. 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 Gul. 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 Ben. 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 Vakt. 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 Nötkött. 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 Penna. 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 Anlända. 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 Betala. Betala.
Betala. Betala. Farfar. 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 Bakom. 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 Tärningar. Tärningar. Gul. Gul. Ben. Ben. Vakt. Vakt. Nötkött. Nötkött. Penna. Penna. Anlända. Anlända. Betala. Betala. Farfar. Farfar. Bakom. Bakom. Lektion. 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 Hata. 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 Golv. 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 Skrika. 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 Tallrik. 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 Arm. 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 Hoppa. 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 Bok. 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 Seger. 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 Rädsla. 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 Lektion. Lektion. Hata. Hata. Golv.
golv, skrika, skrika, tallrik, tallrik, arm, arm. Hoppa. Hoppa. Bok. Bok. Seger. Seger. Rädsla. Rädsla. Dun. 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 To. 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 Fattig, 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 nacke, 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 nacke. Skede. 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 Dal. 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 Myra, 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 lim, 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 lim. Ljuv, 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 drake, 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 drake. Dun. Dun. Tå. Tå. Fattig. Fattig. Nacke. Nacke. Skede. Skede. Dal. Dal. Myra. Myra. Lim. Lim. Ljuv, ljuv, drake, drake,
Hitta. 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 Hård. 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 Runt. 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 Kort. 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 Söt. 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 Hjälp. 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 Axel. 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 Anka. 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 Arg. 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 Ris. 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 Hitta. Hitta. Hård. Hård. Runt. Runt. Kort. Kort. Söt. Söt. Hjälp. Hjälp. Axel. Axel. Anka. Anka. Arg. Arg. Ris. Ris. Grå. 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 Moster. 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 Elefant. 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 Steka. Steka. Steka.
Steka. Dröm. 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 Växa. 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 Mage. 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 Hål. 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 Borsta. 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 Skjorta. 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 Grå. Grå. Moster. Moster. Elefant. Elefant. Steka. Steka. Dröm. Dröm. Växa. Växa. Mage. Mage. Hål. Hål. Borsta. Borsta. Skjorta. Skjorta. Svag. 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 Passera. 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 Stolthet. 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 Prova. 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 Anteckningsbok. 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 Tacka. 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 Fotboll. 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 Låg. Låg.
låg, låg, kust, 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 kust. Häftigt. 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 Svag. Svag. Passera. Passera. Stolthet. Stolthet. Prova. Prova. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Tacka. Tacka. Fotboll. Fotboll. Låg. Låg. Kust. Kust. Häftigt. Häftigt. Ge. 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 Hög. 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 Leva. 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 Brandman. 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 Hund. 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 Efter. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Så. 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 Lång. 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 Fjäril. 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 Ge. Ge. Hög. Hög. Leva.
leva. Brandman. Brandman. Hund. Hund. Efter. Efter. Tycka om. Tycka om. Så. Så. Lång. Lång. Fjäril. Fjäril. Kjol. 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 Go. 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 Kvinna. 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 Gråta. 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 Igen. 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 Fisk. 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 Mynt. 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 Tjock. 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 Räkna. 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 Kjol. Kjol. Hatt. Hatt. Gå. Gå. Kvinna. Kvinna. Gråta. Gråta. Igen. Igen. Fisk. Fisk. Mynt. Mynt. Tjock. Tjock. Räkna. Räkna.
ansikte, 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 känna till, känna till, känna till, känna till. Suddgummi. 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 Bota. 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 Sax. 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 Både. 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 Blåsigt. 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 Sköldpadda. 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 Cykel. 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 Flygplan. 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 Ansikte. Ansikte. Känna till. Känna till. Suddgummi. Suddgummi. Bota. Bota. Sax. Sax. Både. Både. Blåsigt. Blåsigt. Sköldpadda. Sköldpadda. Cykel. Cykel. Flygplan. Flygplan. Skog. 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 Väska. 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 Examen. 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 Resa. Resa. Resa.
Resa. Sylt. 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 Rena. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Gaffel. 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 Spela. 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 Hacka. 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 Skog. Skog. Väska. Väska. Examen. Examen. Resa. Resa. Sylt. Sylt. Rena. Rena. Lära sig. Lära sig. Gaffel. Gaffel. Spela. Spela. Hacka. Hacka. Låna. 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 Steg. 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 Molning. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Hoppas. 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 Tala. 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 Billig. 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 Torr. Torr.
Torr. Torr. Studie. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Låna. Låna. Steg. Steg. Molning. Molning. Stanna kvar. Stanna kvar. Hoppas. Hoppas. Tala. Tala. Billig. Billig. Torr. Torr. Studie. Studie. Kolla på. Kolla på. Avsluta. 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 Fläsk. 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 Fängelse. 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 Jaga. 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 Mänsklig. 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 Baka. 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 Köpa. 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 Studerande. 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 Törstig. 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 Smörgås. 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 Avsluta. Avsluta. Fläsk. Fläsk. Fängelse.
Fängelse. Jaga. Jaga. Mänsklig. Mänsklig. Baka. Baka. Köpa. Köpa. Studerande. Studerande. Törstig. Törstig. Smörgås. Smörgås. Tumme. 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 Middag. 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 Get. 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 Fabrik. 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 Mygga. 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 Läsa. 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 Kyckling. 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 Väder. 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 Svart. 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 Ensam. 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 Tumme. Tumme. Middag. Middag. Get. Get. Fabrik. Fabrik. Mygga. Mygga. Läsa. Läsa. Kyckling. Kyckling. Väder. Väder. Svart. Svart. Ensam. Ensam.
Tand. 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 Skära. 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 Levande. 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 Volleyboll. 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 Hungrig. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Modig. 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 Dotter. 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 Bära. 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 Mjölk. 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 Tand. Tand. Skära. Skära. Levande. Levande. Volleyboll. Volleyboll. Hungrig. Hungrig. Gifta sig. Gifta sig. Modig. Modig. Dotter. Dotter. Bära. Bära. Mjölk. Mjölk. Skriva. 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 Följ. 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 Våt. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar.
Ha kvar. Sväng. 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 Mus. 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 Lejon. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Döda. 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 Samla. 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 Skriva. Skriva. Följ. Följ. Våt. Våt. Ha kvar. Ha kvar. Sväng. Sväng. Mus. Mus. Lejon. Lejon. Använda sig av. Använda sig av. Döda. Döda. Samla. Samla. Bära. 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 Vilja. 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 Håll. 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 Blomma. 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 Smutsig. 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 Hemlighet. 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 Katt. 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 Se. Se.
Se. Se. Falla. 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 Vatten. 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 Bära. Bära. Vilja. Vilja. Håll. Håll. Blomma. Blomma. Smutsig. Smutsig. Hemlighet. Hemlighet. Katt. Katt. Se. Se. Falla. Falla. Vatten. Vatten. Får. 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 Fot. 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 Lyssna. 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 Sluta. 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 Skrivbord. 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 Björn. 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 Skicka. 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 Lätt. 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 Muskel. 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 Jacka. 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 Får. Får. Fot. Fot. Lyssna.
Lyssna. Sluta. Sluta. Skrivbord. Skrivbord. Björn. Björn. Skicka. Skicka. Lätt. Lätt. Muskel. Muskel. Jacka. Jacka. Lärare. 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 I. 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 Fröken. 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 Tror. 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 Post. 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 Göra. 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 Kropp. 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 Inbjudan. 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 Mot. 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 Linjal. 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 Lärare. Lärare. I. I. Fröken. Fröken. Tror. Tror. Post. Post. Göra. Göra. Kropp. Kropp. Inbjudan. Inbjudan. Mot. Mot. Linjal. Linjal.
Baseball. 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 Farbror. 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 Äta. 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 Tillsammans. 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 Gruta. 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 Gris. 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 Glädje. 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 Sjuk. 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 Ha. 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 Snabb. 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 Baseball. Baseball. Farbror. Farbror. Äta. Äta. Tillsammans. Tillsammans. Gruta. Gruta. Gris. Gris. Glädje. Glädje. Sjuk. Sjuk. Ha. Ha. Snabb. Snabb. Små. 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 Gym. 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 Tvätta. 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 Bra. Bra. Bra.
Bra. Hjälte. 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 Kontanter. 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 Mor. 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 Mun. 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 Punkt. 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 Slips. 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 Små. Små. Gym. Gym. Tvätta. Tvätta. Bra. Bra. Hjälte. Hjälte. Kontanter. Kontanter. Mor. Mor. Mun. Mun. Punkt. Punkt. Slips. Slips. Meddelande. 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 Kör. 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 Närvarande. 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 Armbåge. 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 Bröst. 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 Ursäkt. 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 Öga. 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 Förstå. Förstå.
Förstå. Förstå. Bra. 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 Tryck. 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 Meddelande. Meddelande. Kör. Kör. Närvarande. Närvarande. Armbåge. Armbåge. Bröst. Bröst. Ursäkt. Ursäkt. Öga. Öga. Förstå. Förstå. Bra. Bra. Tryck. Tryck. Måla. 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 Brun. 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 Lila. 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 Leende. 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 Rök. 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 Gå. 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 Mormor. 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 Simma. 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 Besök. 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 Höger. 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 Måla. Måla. Brun. Brun. Lila.
Lila. Leende. Leende. Rök. Rök. Gå. Gå. Mormor. Mormor. Simma. Simma. Besök. Besök. Höger. Höger. Trädgård. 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 Sätta. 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 Djur. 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 Skratt. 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 Stå. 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 Svår. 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 Peppar. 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 Komma. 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 Dra. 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 Stor. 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 Trädgård. Trädgård. Sätta. Sätta. Djur. Djur. Skratt. Skratt. Stå. Stå. Svår. Svår. Peppar. Peppar. Komma. Komma. Dra. Dra. Stor. Stor.
Bro. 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 Oroa. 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 Beram. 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 Police. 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 Göra. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Stark. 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 Kall. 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 Sur. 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 Vegetabiliska. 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 Bro. Bro. Oroa. Oroa. Beröm. Beröm. Polis. Polis. Göra. Göra. Ring upp. Ring upp. Stark. Stark. Kall. Kall. Sur. Sur. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Läkare. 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 Bild. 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 Brorsan. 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 Dålig. Dålig. Dålig.
Dålig. Familj. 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 Ful. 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 Tillbaka. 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 Stol. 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 Ledsen. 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 Träffa. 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 Läkare. Läkare. Bild. Bild. Brorsan. Brorsan. Dålig. Dålig. Familj. Familj. Ful. Ful. Tillbaka. Tillbaka. Stol. Stol. Ledsen. Ledsen. Träffa. Träffa. Mat. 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 Häst. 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 Flyga. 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 Springa. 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 Bomba. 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 Sova. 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 Hud. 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 Byxor. Byxor.
Byxor. Byxor. Ön. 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 Förlåt. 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 Mat. Mat. Häst. Häst. Flyga. Flyga. Springa. Springa. Bomba. Bomba. Sova. Sova. Hud. Hud. Byxor. Byxor. Ön. Ön. Förlåt. Förlåt. Varm. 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 Av. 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 Schema. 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 Färg. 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 Nej. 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 Dörr. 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 Sjuksköterska. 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 Par. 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 Minne. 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 B. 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 Varm. Varm. Av. Av. Schema.
schema, färg, färg, ny, ny, dörr, dörr. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Par. Par. Minne. Minne. B. B. Vänta. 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 Strumpor. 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 Behöver. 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 Ägg. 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 Sjunga. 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 Innan. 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 Potatis. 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 Plocka. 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 Botten. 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 Klassrum. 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 Vänta. Vänta. Strumpor. Strumpor. Behöver. Behöver. Ägg. Ägg. Sjunga. Sjunga. Innan. Innan. Potatis. Potatis. Plocka. Plocka. Botten. Botten. Klassrum. Klassrum.
Måltid. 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 Öra. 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 Barberar. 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 Säga. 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 Frukost. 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 Dryck. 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 Frånvarande. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Groda. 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 Kök. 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 Måltid. Måltid. Öra. Öra. Barberar. Barberar. Säga. Säga. Frukost. Frukost. Dryck. Dryck. Frånvarande. Frånvarande. Tvärs över. Tvärs över. Groda. Groda. Kök. Kök. Tidigt. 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 Älskling. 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 Ton. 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 Godis. Godis. Godis.
Godis. Förmögenhet. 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 Skal. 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 Lära. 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 Gammal. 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 Fråga. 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 Tandläkare. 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 Tidigt. Tidigt. Älskling. Älskling. Ton. Ton. Godis. Godis. Förmögenhet. Förmögenhet. Skal. Skal. Lära. Lära. Gammal. Gammal. Fråga. Fråga. Tandläkare. Tandläkare. Kanin. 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 Dö. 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 Kock. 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 Chef. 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 Grön. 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 Näsa. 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 Stövlar. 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 Kläder. Kläder.
Kläder. Kläder. Rösta. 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 Nu. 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 Kanin. Kanin. Dö. Dö. Kock. Kock. Chef. Chef. Grön. Grön. Näsa. Näsa. Stövlar. Stövlar. Kläder. Kläder. Rösta. Rösta. Nu. Nu. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Delfin. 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 Äta. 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 Ringa. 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 Sälja. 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 Tå. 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 Vild. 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 Promenad. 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 Fylla. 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 Dansa. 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 Ha på sig. Ha på sig. Delfin. Delfin. Äta.
Äta. Ringa. Ringa. Sälja. Sälja. Tå. Tå. Vild. Vild. Promenad. Promenad. Fylla. Fylla. Dansa. Dansa. Bakåt. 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 Blod. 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 Resten. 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 På. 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 Socker. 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 Enorm. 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 Ut. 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 Växla. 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 Byta. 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 Galen. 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 Bakåt. Bakåt. Blod. Blod. Resten. Resten. På. På. Socker. Socker. Enorm. Enorm. Ut. Ut. Växla. Växla. Byta. Byta. Galen. Galen.
mycket, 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 mycket. Långsam, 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 långsam. Fånga, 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 fånga. Läsa, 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 läsa. Flytta, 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 flytta. Kniv, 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 kniv. Sitta, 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 sitta. Ha sönder, ha sönder, ha sönder, ha sönder. Skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig. Njut av, njut av, njut av, njut av. Mycket, mycket. Långsam, långsam. Fånga, fånga. Läsa, läsa. Flytta, flytta. Kniv, kniv. Sitta, sitta. Ha sönder, ha sönder. Skaffa sig, skaffa sig. Njut av, njut av.